Loj li mas tsis yeej Ab Kis li, Ab Kis loj li mas kawg tiag tiag. Aib tais tas lawm. Aib haib haib os. Aib noj ntxiv aib. Tag zog mov zog. Aib mas aib yeej puas yog? Aib tus hlob aib yeej os. Muab ntsis hais tias, aib yog tus hlob aib yeej. Muab thaij tias cov me nyuam no thaum me noj dog dig no xwb los niam sib txeeb sib txeeb noj. Kuv deev kua. Noj cw xwb los niam sib txeeb sib txeeb. Coob coob mas noj qab qab. Sib kheem na, npaj no tus noj tag ua ntej mas tus ntawd thib ib na. Aib mas aib tsis muaj kaus hniav mas aib txhawj tshaj. Ua, aib tag nrho ob taig los. Aib mas thib ib aib. Tos nws tau ua aib los nws yeej keej rau nej. Aib yeej ces noj tsuag tsuag, koj twb tsis yeej aib kij no, koj tas tshuav ntau tshaj aib kij tas. Koj yuav swb os, koj tsis noj mov koj yuav swb. Tsuag tsuag ne yuav swb yuav twg. Me nais, me nais yog tus lawv qab kawg nkaus me nais. Me nais ces noj niam tias tuav tau ntawm tes, nim tias yuav noj kiag khaws tseem me aib los tseem muab coj los de. Cas tau thib ib mas tus thib ob no mas no na. Aib mas no koj puas nrog peb pw os? Dam. Saib kuv tus me dub yuav yeej os. Dub thiab aib nkawd mas tau nkawd hlob los nkawd yeej keej noj mov dua. Koj nyoog los? Koj nti ua tsawg koj siv nyoog los? Tsuas cas, tsuas cas, qab kawg, qab kawg. Tsis txhob pub lawv haus mas nws tias loj loj nws cov quav hniav na. Txhob npau thaij laib hauv no, thaij no tso YouTube os. Koj yuav swb lab kij tiag tiag li os, kav tsij noj. Loj tsis xav pub nej haus loj tias loj loj cov quav hniav na. Loj twb yuav yeej nkauj tiag tiag li os. Me Xias noj tsuag, me tus Xias yuav swb os, me tus Xias na. Mus Xias lawv qab kawg nkaus, mus Xias mas nkuj nkig nkuj nkig. No, koj zaum zaum twj ywm. Cov no mas qw npaum no li. No yam hauv nas, very good, very good. Pab thaij cov neeg keej loo YouTube ces lawv yuav muaj nyiaj tuaj yuav khoom noj. Ub, yawg loj tau thib peb na, maj no na. Ub, yawg loj koj tas, koj tas, tas tiag. Me tus dub yeej noj kiag kooj kom tas thiab mas, noj kooj kom tas nrho. Hais lus zoo zoo, me tus tub hais lus zoo. Paub koj no. Noj kiag lub cw thiab, noj kiag tus cw no. Noj tas mas ntxuav tes ntxuav qhov ncauj hauv. Kuv twb thab hmoov ntsis. Kuv ntau ib yam nkaus ces kuv twb qab thab ntsis loj, noj ntau ces noj ntau mas. Noj kiag me quav mas qab tshaj plaws.